et bienvenue dans votre nouveau programme. Vous allez donc dès lundi commencer à maigrir avec les méthodes naturelles grâce au programme que vous a préparé Alessandra Moreau-Burozo. Alessandra, bonjour. Bonjour Olivia. On te connaît surtout au travers de tes livres, à partir desquels tu as construit ce programme Maigrir avec les méthodes naturelles que vous allez découvrir tout au long des semaines à venir. Je l'ai testé et je peux vous dire qu'il donne des résultats visibles et surtout durables. Mieux encore, il va vous permettre de retrouver l'équilibre autant sur le plan alimentaire que sur le plan mental. De mon côté, lorsque j'avais quelques kilos en trop, et oui, moi aussi, j'ai toujours été une adepte convaincue des méthodes douces pour mincir. Donc pas besoin d'un régime sévère, hypocalorique ou hyperprotéiné qui va totalement dérégler l'organisme et puis qui risque de nous faire reprendre encore plus de poids à long terme. Juste de simples mesures alimentaires concrètes, de bonnes habitudes et un meilleur équilibre des repas peuvent suffire pour retrouver la ligne et surtout la forme. Et c'est exactement ce que tu nous proposes, Alessandra. Oui Olivia, pour moi, être mince, c'est une véritable façon d'être. C'est une façon d'être bien dans sa tête et bien dans son corps. Et puis en plus de ça, on peut dire que tu t'intéresses à l'alimentation depuis longtemps. Je m'intéresse à l'alimentation depuis des années et j'ai compris que manger ne correspond pas seulement à un besoin de calories et de vitamines. C'est un acte beaucoup plus profond qui relève de l'affectif. Eh oui! Nous avons toutes fait l'expérience. Chacune d'entre nous a dû manger parce qu'elle était en colère, déprimée ou bien stressée. Bonjour et bienvenue dans votre nouveau programme. Vous allez donc dès lundi commencer à maigrir avec les méthodes naturelles grâce au programme que vous a préparé Alessandra Moreau-Burozo. Alessandra, bonjour. Bonjour Olivia. On te connaît surtout au travers de tes livres, à partir desquels tu as construit ce programme Maigrir avec les méthodes naturelles que vous allez découvrir tout au long des semaines à venir. Je l'ai testé et je peux vous dire qu'il donne des résultats visibles et surtout durables. Mieux encore, il va vous permettre de retrouver l'équilibre autant sur le plan alimentaire que sur le plan mental. De mon côté, lorsque j'avais quelques kilos en trop, et oui, moi aussi, j'ai toujours été une adepte convaincue des méthodes douces pour mincir. Donc pas besoin d'un régime sévère, hypocalorique ou hyperprotéiné qui va totalement dérégler l'organisme et puis qui risque de nous faire reprendre encore plus de poids à long terme. Juste de simples mesures alimentaires concrètes, de bonnes habitudes et un meilleur équilibre des